Ajawui khamataiya paobing. Hill Areas Committee Chairman MLA K Leishiyona thānda member bing aja ngasankida leidalei. Indo-Naga chān ngazekwui interlocutor ngacheimilu da Naga People's Movement for Human Rights na pohaira. Aya ojābingwui zimiksho mayonda National Teachers Award mishok haira. Leikhayang ngathor, ajawui pao Chungsangla Jajo ina pāmidalei, ajawui pao maisa eina nganāngarumsa. Schedule Area makhaning pamwui Minister chishatli Hill Areas Committee member sākhavai kapangkasang maramli Hill Areas Committee Chairman MLA K Leishiyona thānda member bing aja ngasankida leidalei. Kazip chi aja ngathor pung 11li Assembly Secretariat HAC Chairman wui chamber li sākidalei. Ithumna theipai kaja tampak vakwui minganing chishatli Hill Areas Committee member sākhavai Manipur Assembly Speaker na kapangsang haisai. Kapangsang kahai chili makhamayā leida kashinakhawui vang membership chi khuishok hailaga leidalei. Chiko ngachai chili MLA kathumva khalatta HAC member chi eina resign la sāhaira. Indo-Naga chān ngazekwui interlocutor ngacheimilu da Naga People's Movement for Human Rights na pohaira. Indo-Naga chān ngazek pamda khaleili chingri kahai eina vākhavai achāhonthang New Delhi li Naga People's Movement for Human Rights, NPMHR na kazip khuikā haira. Save the Peace kaji tuikui eina tarik 4 thang pamkahai kazip chili tuitak khani khuihaira. Mikumo akhawui mashun kala richumnaowui ningkhān ngarumkhung leingasakki kaji hi chingri kahai khuikharā hi eina rāki kajina da Naga People's Movement for Human Rights kazip chili mayāngarokda phongshokmihaira. Indo-Naga chān ngazekwui interlocutor sāmida khaleiya N Ravi li Naganaobingna shitkasang vātlāk haira kala china chān ngazek mangā mavāpaithura. Chithāda sāda interlocutor kathar kapangsangmilu kaji hi pohaira. Kazip chili India ngaleiwui apam khangateidawui minganingbingna sharuk khuihaira. Naga kapan apambingwui einala Uttar Pradesh, Tamil Nadu, Maharashtra, Punjab kala Madhya Pradesh wui einala sharuk khuiya. Minganingbing china Naga peace process li kakatomla phongshok haira da NPMHR na hānga. Nagaland wui Governor la sāda khalei Indo-Naga chān ngazekwui interlocutor RN Ravi na Naga political group ngachaili ngakaimi khavai kasā la Framework Agreement hina Naganaobing eina India sorkar ngachaili mashitkasang khalei chi mataisang khangasakna da kazip chili Rajya Sabha MP Tamil Nadu Vaiko na hāngsanga. Naam Tamilar Katchi NTK wui Chief Coordinator Seman nala Nagana poda khalei chili katomda mashun samphanglākra kaji phongshoka kala Framework Agreement athishurda Prime Minister na sāmiranu kajila ngakao haira. India sorkarna sāmira chihai kasā chi masāla hapta khaleiwui vang chān ngazek chi maungtāla leida khaleina da hāngda Naga political organization bingna ngatei khangarok herhailaga NSCN IM li katom ngarok khavai World Sikh News wui editor Jagmohan Singh na kasatsanga. Framework Agreement chi RN Ravi na nguida khalat khamiwui vang, Ravi yonna kala chithāda sāda interlocutor kathar kapang khavai kapo chi ngayilāka da Tamil National Movement wui General Secretary K Venkatraman na kazip chili hāngsanga. Aya ojābingwui zimiksho mayonda National Teachers Award mishok haira. Ajakumwui National Teachers Award ojā 44li President Ram Nath Kovind na panglan sāmihaira. 44 ngachai chili North East wui eina ojā chishat zanga. Award samkaphang chi Manipur wui eina akhamang zangda Ukhrul Higher Secondary School wui lecturer ojā Ningmareo Shimray na state kala Tangkhulli maikhayā samphang ngasak haira. Ojā Ningmayo Shimrayna National Teachers Award samkaphangwui vang ningyāng khaung sokhangai CM Birenna phongshokda, kala Ojā Ningmayo Shimrayli state sorkarna sāman sāda lupā lakh 1 mihaira. Assamwui eina khani, Sikkimwui eina khani, kala Nagaland, Manipur, Mizoram, Tripurawui eina ojā akharipna National Teachers Award chi samkaphangna. Katamnao avavawui kathem, kazā, ningphanin, kharing kharak ngateisera kaji hi ojābingna theiphalungra. Chithāda sāda all round development wui vang katamnao avavawui ningkasang kala khavāt athishurda tamkhami hi darkar sāya da President Kovindna award khami ranyei chili hāngsanga. Award samkaphang ojābing chili masotmida chikathā ojā khalei ngalei hiwui naotunbing mathāda shokra kaji kachihān leingasaka da President Kovindna hāngsanga. Tangkhul Katamnao Saklongwui Top Achievers Award Class 10 category li Rock eina Singmipam Shirak Pheireiwuinao ngalāva Soyawon Shirak Pheireina Top Achiever Award samkaphangwui vang Kachai Katamnao Long kala Youth Club na ringkaphā ningyāng khaung phongshokdalei. Soyawonwui zatvāki kaji katam kashalila mahaimeiranu kaji kakatom Kachai Katamnao Long kala Youth Club na phongshokmihaira. Class 10 wui ngachaili Top Achievers chi Pamnung Zimik eina Soyawon Shirak Pheireina samkaphangna. MLA bing chili HAC membership khami chili Churachandpur District wui tribal naobingna makhamayā marlak eina phongshok haira. Birenna kathān Manipur sorkarwui anti-tribal ningai otsak kasā khare sāda Hill Areas Committee Bill 2021 chi Assembly session li makhuikā khami kala tampakwui MLA bing chili Hill Areas Committee member sākhavai mayā khami chili maringkaphā makhamayā phongshok haira. Indian Constitution wui Article 371C kala State Assembly wui ainli matung makānda kasā chiya tribal bingli kahap otsak lākna da Churachandpur wui Hmar Students Association eina Kuki Students Organization na press release li phongshoka. Churachandpur District wui Katamnao Long khani china aya kazip khuikāda tuitak tāhaira kajiya HAC Bill chi pass masāmiranglakha kala tampakwui MLA chikoli Hill Area Committee member sākhavai Manipur Legislative Assembly Speaker na khamayā khami chi makhuishokmiranglakha eina tangda Manipur sorkarli cooperate masāmara da tāhaira. Chithāda sāda Churachandpur wui richumnaobingna sorkarwui ranyei Go to Village 2.0 aja sākida khalei chilila mavāzangkhavai ngavao haira. Maram hi All Tribal Students Union Manipur, ATSUM nala panglāk eina makhamayā phongshok haira. Chithāda tampakwui MLA bingli Hill Areas Committee wui member sākhavai mayā khami chi mangayimana kaji maramli ATSUM na State Governor La Ganesan li memorandum misang haira. Indian Constitution li mikahai athishurda kasem Hill Areas Committee li tampakwui minganing kapangsang khavai Manipur Legislative Assembly wui Speaker wui pangshap khikha maleimana. Speaker wui tuitak chi mangayimana kala chithāda kasā chi ain kakai eina ngasoda tribal naobingli kachipatna da ATSUM na phongshokmi haira. Hill areas da hāngda khalei apambing chiva President wui tuitak athishurda kazatna kala Assembly Speaker china awui ning eina Hill areas semkhui kapai maningmana da ATSUM na memorandum chili hāngsanga. Kala Constitution li kapihaida khalei athishurda Scheduled Tribe na chungkhamei panda khalei Manipur wui apambing chi Hill areas li kazangna. Chithāda sāda tampak Scheduled Tribe wui pam makhaning Assembly Constituency bingwui MLA bingli HAC membership khami chiva mangayi phutmana da ATSUM na hāngsanga. Chithāda sāda ainli matung makānda sāda khalei hi khamkhavai Assembly Speaker na tarik 1 thang tuitak shokhaida khalei chi khuishokmilu da ATSUM na Governor La Ganesan li ngakao haira. Maram hi thakda atam chāda mayangsangmi akha rot khamarat shokhai paishina kajila ATSUM na memorandum chili hāngsangmi haira. Tokyo Paralympics ngahān kupsang haira. India wui Paralympian bingna medal 19 yuikhuida ngahān chiwui overall tally li 24li kazang samphanga. India wui thotchanli ajakumwui Paralympics li sākahai hina mathāmeikap kaji ngasāya. Medal chiko chiwui ngachaili phangāna gold, chishatna silver, tharukna bronze da samkaphangna. Mi 54na ngahān chili vāzanglaga 17na medal khuida maikhayā samphang haira. Tokyo Olympics hi vāzang kahai India wui khangareonaobing saikora chi champion serna kala khangareo luiramli rārāda khaleibingna athumli yangkāda vāra kaji Prime Minister Narendra Modi na ringkaphā sokhangai phongshokmi haira. Assam Sorkar, state chiwui armed group bing kala Centre Sorkar kathum hina Karbi Anglong Agreement soi sāngarok haira. Rot khamarat ngama khangashao hi maleiluila chingri kahai khuirā khavai da Karbi Anglong Agreement chi Union Home Minister Amit Shah eina Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma zangda achahon thang tarik 4 thang Delhi li soi sākahaina. Soi kasā chili kazang armed outfit Karbi Longri North Cachar Hills Liberation Front, KLNLF, People's Democratic Council of Karbi Longri, PDCK, United People's Liberation Army, UPLA, Karbi People's Liberation Tigers, KPLT, kala Kuki Liberation Front, KLF, hibingwui minganingbingna soi kasāli zanga. Agreement chiwui athishurda Karbi Anglong Autonomous Council li apam chiwui kashok kazangli yangsang khavai pangshap mataimeida mira kala Karbinaobingwui atui arai ngashan identity ngākmira kaji hi zangda lei. Karbi Anglong Agreement hi Karbi pam eina Assam wui vang thotchanli khamataiya akha ngasāra da Home Minister na hānga. Khutlai herhaida organization phangā kadawui shipai thingkha shikhana mainstream shong rāzang haira kala athumbing chiwui rehabilitation wui vang Central eina Assam Sorkarna mathālāk eina yangsangmira kaji hi Home Minister na hānga. Karbi apamli reikasang ot mangāwui vang lupā crore 10 zingkum phangāwui alungli mikhavai Home Minister Amit Shah na sanction sāmi haira. Aya ngazinwui report athishurda Ukhrul District li COVID positive mi 12 samphanglui haira. COVID second wave kharā hili Ukhrul District li arui rāshungda COVID positive samphang kahai hi ayāwui 12 chi zangda 1462 kashung haira. Aruishang eina COVID Care Center li ngahā kasā mi kathumli aya discharge sāda aruirui Ukhrul District li COVID kakazā mi mashing 138 leida lei. COVID second wave kharā hili Ukhrul District li thisang kahai mi mashing 40 kahaira da DSO report na chitheimiya. Achā honthang eina aya ngazin eina tangda theikakhui athishurda COVID positive case Imphal West li mi 100 hina chungmeikapta samkaphang ngasāya. Kala Imphal East li 42, Churachandpur li 24, Noney li 32, Kamjong li 28, Bishnupur li 25 hina kachungli zangda lei. Ayāwui test result athishurda Manipur wui positivity rate 9.2% eina leida lei. Achonthang tarik 4 eina aya ngazinwui alungli state li COVID positive 322 samphanga. Ukhrulwui positivity rate 16.8% eina leida lei. Kala Kamjongwui positivity rate 13.4% leida lei. Arui rāshungda mimao hili thisang kahai Manipur li mashing 1798 kahaira. Manipur li COVID-19 kakazā mi 924na shimli ngahāda lei kala 506na aruishangli ngahāda lei da IDSP report na chitheimiya. Ajawui khamataiya paobing nganāngarumluishitsa. Hill Areas Committee Chairman MLA K Leishiyo na thānda member bing aja ngasankida leida lei. Indo-Naga chān ngazekwui interlocutor ngacheimilu da Naga People's Movement for Human Rights na pohaira. Aya ojābingwui zimiksho mayonda National Teachers Award mishok haira. Ajawui pao hi eina ngachang haira, nganāda khalei nathum saikorali sokhamiya zimiksho ngasāserranu.